Jaweueb Aryan deungon Parisi, haba dan Syaikhi neupeumulia. Alhamdulillah lôn pujoe Rabbi, nyang ka Teungku bri ateueh jeumala. Donya akhirat han lé isyeukat, kaseb na beukai nibak Syaikhuna. Lagi meuharab doa bék tinggai, nibak tieb-tieb hai mangat sampoereuna. Teungoh Parisi meututoe meunan, meusu meuriam di mieng kuala. Na treb sikeujab óh lheueh nibak nyan, teuka lé Seurang deungon Nakhuda, seureuta jiba ngon saboh surat. Bahrun yue intan ubak Syaikhuna, Teungku neubuka neubaca leugat, haba ran mangat umpama nyang ka. Na miseue haba nyang bayeuen peugah, Suleutan Sarah lakée aneuëknda, surat bak Bahrun meunan kheueh surah, hana ubé drah nyang na meutuka. Beudôh Parisi deungon Aryan, seureuta sajan nyang dilée neuba, Tio Mursyid Bayeuen Budiman, neupeulôp yoh nyan pasoe lam cintra. Pocut Aryan deungon Parisi, seumah bak gaki gurée nyang raya. Teungku kheun bagaih, Allah ya Rabbi, seulamat neubri aneuëk lôn dua. Geuili laju bandum ureuëng nyan, neuék lam sampan ka troh lam betra, geutarek saôh kapai beureujalan, paksa that seunang angén teunggara. Hingga ka sampoe nanggroe Asahan, teungoh lé rijang ka troh bak raja, Suleutan Bahrun deungon Cut Lizam, Deuli Marawan deungon aneuëknda, ka troh Parisi deungon Aryan, neumumat tangan sabe mulia. Ibnu Abbad pih na disinan, neuleueng ngon tangan neubaca doa. Alhamdulillah hamdan katsiran, neupujoe Tuhan nikmat ka teuka. Seurang Nakhuda meuhaba yoh nyan, meunoe lakuan jibuka haba. Amphon tuanku Doli Janjongan, saboh haba ran nibak Syaikhuna. Pocut Parisi deungon Aryan, ka neubalek nan uléh Syaikhuna. Paréh Suleutan Pocut Parisi, lakab neurasi nama geuboh gla. Pocut Aryan, Aryan Zaki, nama kheun Syaikhi wahé meukuta. Neuseuôt raja, alhamdulillah, beureukat tuwah doa ulama. Nibak lôn jinoe meunan kheueh nyang sah, han lé lôn ubah silama-lama. Teulheueh nibak nyan teuka lé hidang, geubri jamuan ureuëng woe bungka. Habéh makheun hidang geusimpan, daulat Suleutan jatoh lé sabda. Raja yue panggé dum ulée balang, Dalam Asahan nyang neumat raja ngon Raja Langkat, hajat beusajan Deli Marawan nyang po ayahanda. Laén nibak nyan imum ngon rakyat, hingga meusapat bandum bak raja geubeuet jaroe geuseumah daulat ubak hadarat Cut Bahrun Diwa. Teulheueh nibak nyan geubri jamuan miseue atoran adat biasa. Óh teulheueh makheun geusimpan hidang, Doli Suleutan turôn lé sabda, Ibnu Abbad pih na disinan. Ngadab janjongan sajan seureuta raja meusabda nibak masa nyan, meunoe habaran neumeusuara, wahé aneuëk lôn nyang ulée balang, laén sibarang tuha ngon muda, langkah raseuki bandum bak Tuhan. Geutanyoe insan hana kuasa, jinoe ulôn jak keundak beurangkat. Lôn bungka siat u Syam Talara, paréh Suleutan lôn meujak intat, seureuta meuhat dua syedara. Putroe Tilangkat Deli Marawan, ulôn ba sajan watée lôn bungka cut rawan até pakriban jalan, keusoe lôn pulang kawani hana, ulôn keumeung bak jiteuka lapang. Umpama jalang malée bak donya bandum neutukri, di dalam hai nyan paréh Suleutan raya that guna, seureuta deungon Lizam Arian. Ban lhée ureuëng nyan nyang phon useuha geupeukawen lôn ngon Putroe Sumbang, hingga ka geucang uleue nyang raya.